Confusing English words. About, tungkol. Above, sa itaas. According to, ayon kay. Against, laban sa. Ahead of, nauuna sa. Amidst, sa gitna ng. Apart from, bukod sa. As far as, sa abot ng. As well as, at. Aside from, bukod sa. Because of, dahil sa. By means of, sa pamamagitan ng. Despite of, sa kabila ng. Beyond, lampas. Due to, dahil sa. In accordance with, alinsunod sa. In addition to, karagdagan sa. In case of, kung sakali. In front of, sa tapat ng. In spite of, sa kabila ng. In lieu of, kapalit ng. Instead of, sa halip na. Except for, maliban sa.